Ya promete el presidente del Federación del Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated, Domingo Yap, que él continúa sila dale suporta con el Ciudad de Zamboanga por medio del Filipino-Chinese Chamber of Commerce Incorporated, Zamboanga Chapter. Según con Yap, uno de los mga suporta que dale sila na gobyerno lokal amo el construcción de mga diferentes escuela y aquí na Ciudad de Zamboanga ya podía también sila dona mga escuela. Taki si Yap na ciudad para atender con el aka 81 día o aniversario del este Día de Zamboanga aquí na Ciudad de Zamboanga y para recibir también con el certificado de reconocimiento que ya dale el Ciudad de Zamboanga na Zamboanga Filipino-Chinese Chamber of Commerce Incorporated, Zamboanga Chapter. El certificado de reconocimiento ya dale por el este mga contribución, buenas acciones y buena relación que ta mantener el de la comunidad na Ciudad de Zamboanga. Si cosa pwede ayuda, kaya ang federation ayuda yo na Zamboanga. Binare kre kayo. Ya mire kay aquel tiempo ya ba sale kami ki cuánto lang Zamboangueño por ahora mucho kat Zamboangueño. No? So ya volve kami, ya volve hablé con mi hermano. Bien suerte kat kita. Ya bini kita ahora tama-tama Dia del Zamboanga. Kaya I pray sige pa ang progress ang Zamboanga. Thank you for watching. Don't forget to like and share our video. For more news and information, like and follow us on GBPI TV 11 Official.